Shady, la carne. Y no la metió a la... Vamos a hacer una fogata aquí. No le voy a dar fuego. ¿Cómo no? Abajo la hubiera puesto. Abajo por le hubiera abajo. Es que... Será pues don Wilson va a ver que no va a haber brasa. Bien, aquí hay buena leña. Ay, mira, ahí hay unos. Hay unos trozos. Pero el aire va a ser... ¿Cómo va a ser? ¿Sí? Toda la gasolina. Hay que quitar la gasolina porque si no. No va a dejar el aire, ¿no? A ver. Ah, me voy a dar. Va, ¿cuánto quiere perder? Vamos, Chochi. ¿Cuánto quiere aprender? Va, 3 hombres están A ver si lo pueden encender. Ajá, vamos a ver qué tan pilas son. Sí. Hay 3 ahí. Oh, ¿Ves? va, ya vio, Ya. yo le he dicho, Wilson, yo le he Es dicho. que hay mucho viento. Ellos creen que no podemos nosotros. De Pero que ni pueden, allá. pueden, pero desperdician mucho tiempo. El tiempo que necesitamos. ¿Ya vio? Tráigalo, voy a hacer yo. Vamos, Chochi. Espere. Ya perdí. Chochi, mire, si lo logra encender, se toma 3 coronitas cuando lleguemos. Va. Porque usted lo dice. No ¿Qué le quiere va. perder? No, ¿Ah? 3 no. 5 quiere. O 5 coronitas. ¿Ah? No, no, no. ¿Qué sabe No. que No, yo no con tomo cinco eso. Coca-Cola sí, la Chochi es de la Gran Coca-Cola. poder. Ah, vaya, hagamos competencia de Coca-Cola. Hay que ir a buscar unos mangos. Si no estuviera ahí don Sergio, no pueden hacer la fogata. Sí. Gracias, don Sergio. Ajá, muy bien. Ya ve, y ella decía que no, que no. Ah. Wilson, don Wilson. No, que Tiene que Wilson- cumplir el no, reto la Don Chochi. Sergio fue el que la Lo encendió. ponemos, no. Don Wilson allá lo poníamos a juntar fuego. Va, júntalo usted porque yo no, a mí no me entiende, decía. ¿Verdad, Wilson? Aquí porque está el papá y no lo regaña. Tiene que tomar las 5 coronitas cuando Aquí lleguemos. porque el señor es el pila. Ajá, papá. Mire, ahí guarda un su leño, don Sergio, para que le dé a don Wilson, ¿ves? Si me hace caso. Con esa agarra ahí. Con eso se hace buena brasa. Ahorita la vamos a poner a que baile de aquí. Que baile la chona, don Wilson. ¿Quiere música la Ah, ¿quiere música? Prendela. Vos decís que no. Ahí ya dejó. Está agarrando, sí agarró. Esta leña está seca. Sí, hombre. Ajá, ahí va. Andamos jugando a sobrevivir en el campo. Ahí está. Cuidado, mi hermano. Hasta usted va a dar a juego ahí. Colaboren que sea más. Es que la leña también ayuda porque está bien seca. No la dejamos muy abajo de este palo. Sí, agarra juego Tampoco todo. usted. Todavía no me Digámosle, caí con le eso. mandé cosa fotos a es Mami. que la Necesitamos... Echando fuego. Cabal queda. Lleva el machete, don Wilson. Ah, sí.
Y una vez va a botar la caña. ¿Por qué? Don Martín, ¿por qué va a botar la caña? Para comer. Todavía le falta. Lo que están buenos. ¿Y de aquel donde Para allá. No me caí. ¿Va a ver? Se me agarra y hay una de las cheches aquí, ¿verdad? En el pescuezo. Ay, no caí. Yo guarde, eso no hay que salir huyendo porque no. Viene que si viene igual el color de la chocha en el pelo, va. Ah, Se confunde. Ay, no, hombre, eso sí. Bueno, pues ahorita vamos. ¿A qué vamos, Diana? a cortar elote. Chochi, ¿está lista para cortar Vamos a ir a en su par de elotes? porque nos van a regalar. Para comer asaditos con limón? Poner su reto que va a agarrar la culebra. Va a llevar. Que le voy a dar, va a ver. Ya llevamos bien enojada la chochi. Usted me hace unas bromas, pero me las tiene que pagar. ¿Y cómo se la va a pagar? Pídale unas pizzas. No, ya sé. ¿Por cada broma? Lo va a agarrar despistado. Vamos a hacer reír. Chochi, mire la culebra. El nombre de ese sí no. Dice que esto ya está maduro. Sí, No ese sé es si- zapatamalito, yo creo. Zapatolito. Ya tan rápido. ¿Cuánto hace que venimos a grabar? 15 días, creo. Hace 15 días. Vaya, imagínense, ya Mañana. está duro. Y esos estaban bien ricos los que vamos a hacer. No, pero duro. Sí, ya está demasiado. De aquí van a tapiscar. Aquí eso estamos averiguando ahorita que nos quieren comprar la milpa así como está. Llegaron los muchachos esos y Para adentro. Ya no se oye la música. Porque ya se perdió la conexión. Ay, no está ahí. Y aquí hay maíz. Mire la diferencia. Mire la diferencia entre este y este. Este todavía está en el lote. Esto ya es maíz. Yo voy a llevar pelos, pero es que esto es medicina. Medicina. Bueno, se está comiendo crudo eso. ¿Sí? Adientren sus compañeros. Ahorita lo detendré yo, cuando no antes. Qué bueno. vas a tener y tienes que llevar. Aquí no hay. Desde aquí. Don Wilson dijo, no van a poder así. Aquí va. Hasta ahí nomás, señor. Aquí. Sí, no se va a pasar para allá. Ya no se puede. Don Wilson, que ya no. Mire, Chochi, toque. Cuidado Digo que ahí va una culebra. Chochi. Mire, tóquelo. Tóquelo. Cuidado, se va a confundir, pues. Me hacen mucho bullying aquí. Es que mire si se parece, ¿eh? No, porque ese ya está café. ¿Qué anda haciendo esta grita? Vaya, su turno. Don Wilson dijo, dos surcos, dijo, nada más, incluso vamos para que por allá. Él quería que
A moto, ¿qué van a hacer? No se pueden ir hablando. ¿Cuántos se van a comer? Eso no es. Se van a comer unas 3 cada uno. Porque no, lo estamos aguantando. No solo le están regalando los elotes. Ahora reto, perdón. reto para Bielman que se lo tiene que llevar en la cabeza. Sin meter las manos. Ah, Pura dama. Pues se lo tiene que no, llevar. eso no es trabajo, es equilibrio. ¿Quieren? Demuéstrenme. ¿Quieren entrar al reto? Ay, Dios. Se lo subimos. Don Wilson con el estómago. Como ahí no tiene punta Ya con eso digo yo. No acepto el reto porque la Chochi tampoco no aceptó el reto. ¿Qué reto? De las... Ah, no, eso no entra aquí. Ah, ya. Eso no entra aquí. Ajá. No entra aquí. Va a ver mi esposo, me va a pegar. No, don Wilson, ya va. Chochi, venga. Vamos a hacer una comparación. Ay, Miren. no quieren comparar el Bien se parece, va. Se confunde, miren. Cuidado, la agarramos, la Tengo otra. peluca. Yo se los doy. ¿Dónde están los caballeros? Vamos a ver. Vamos, don Wilson. Vamos. Eso no es nada para usted. Es un caballero. En la cabeza, por favor. Un ratito usted y un ratito Bielman. Espérate, no. Sin manos, sin manos. ¡Ahí viene don Sergio! Se da cuenta lo que hace cuando Mire, a modelar mira su hijo lo que hace. Ya vio. Ya viene Kiko. ¿Cómo le dice? Van los elotitos para ser preparados a la brasa, asaditos con limón. Asados no quemados. Quemados no, asaditos, doraditos. No, los vamos a hacer con limón. No quiere locos. Locos, locos ya estamos. Loco va el que tiene Loco va el que lleva ya el baño de elotes.